Mela naina ni bagwi thangwi te nogo kiphiliya santir bazar bwkhaste bai khobjak birchandra ratachora amchai khoroksa umar kasukya bwrui busa paichogo thana wa thangkha bwrui busani bupha kwmai thangjak bwrui busani mongkha lipi de borma umar chisni bisni o party mona teiwine bwrui ni bupha saklaika lai thanai 20 December salmario monpachar amchai ni tongnai omolnuwa cheni mongwi khoroksa sikla bai Tring naina ni bagwi thangmani fiaba horotei nogo failiya kiphili aboni olo thanai 23 December salmario monpacho thana wa missing diary khalaika kwmai thangnai bwrui ni bupha aboni olono saltam lai thang phano tabuk jora naitugwi manliya aburino tei karak salo taisa police ni thani wa thangkha kwmai thangnai bwrui ni bupha satai kalaibo amol nuwa jia mongoi asikla kaijak tei khoroksa charaibo chongo khanai sawi mankha da tamungkha sadini nung tamni bago thana phai tabuk ani busa bwrui Tring melao thangmani kwmai bisiban 24 থেকে 25 jora পর্যন্ত খুসনাইকা মালাইয়া খুসপাটা করে সুইস্টপ আইনি সাও ওকে চিনি পারানকা birchandra ratachora salaningka mone pathor haduk para salan mungka omol noitia ani ansungni buringka lipid de burma busu class poripa naina pori mane 3 বছর hayonka ekla tawo thana phakyang janongani procession oren bagoi erpor ke tikto masanai thana prak borok tawo samane switch off balde kuskuri ni sauda police procession da tabuk toma mane toma khakao ba toma nain police procession tamu sanai ang sanai tawo kuskuri maya ni sasnai police procession ani busabri nogo phirong jai sakni bwsajwk kiphili manani bagai police ni thani wo kobokmang khalaika bupha tabuk naharmang o bwrui no naitugwi tikhlaina ni busuk jora tei samang khalaino police ro bureau report kokhora